Club Junta, building better Africa. Mwaswera bwanji Amalawi nonse konse kumene muli? This is Comrade Ntanyiwa kuchokera ku Limpopo FM mkatikati mwa mzinda wa Blantyre. Ndipereke moni kwa apolisi akundeka, ndipereke moni kwa apolisi akundeka. Simwamuona Comrade Ntanyiwa? Simwamuziwa kapena mwamuiwala? Dzulotu munamuyimisa pa galimoto pandeka. Amalawi, ndingoyamba ndi kuyankhula zimene zikufuna kuyankhulazo, tisachedwe chifukwa Amalawi ambiri akhala akuyidikirira Limpopo FM ndi Comrade Ntanyiwa. Muli bwanji anti ku UK? Muli bwanji anti ku UK amene munapita kukagwira ntchito ku Japan, ndiye panopa mukhala mukubwerera kumene mmakhala ku UK? Anti ku UK, muli bwanji? Talandirani chimoni chanu ichi, chinchimoni chanu chodzadza ndi mafuta, chimoni chochoka kwa Comrade Ntanyiwa komanso chimoni chochoka kwa Aboni Kalindo, komanso landirani moni wochoka kwa Wabakiri TV. Lerolo ndi tsiku la chimwemwe Amalawi, ndi tsiku la chimwemwe chifukwa chigawo chakumasana 2 o'clock, kwa nthawi yoyamba 2 o'clock, Comrade Ntanyiwa wa Bakili TV komanso the DC anali limodzi. Ukufa bwanji mthupimo? Koma wimaka timu ya atatuyi, mwimaka ali comrade olimbana nanu azingopita mmodzi mmodzi. Muli bwanji, Brother John Nyirongo? Ndikufuna ndikuchiteni congratulations, John Nyirongo. Anthu ambiri pomudziwa timangoti Big Joe. Ameneyi ndi munthu wamkulu ku Mzuzu. Muli bwa? Mwaswera bwanji? Amalawi ambiri tikanakhala ngati Big Joe, mitima yathu ndikukhala ngati Big Joe, dziko la Malawi litapulumuka kalekale, ziwembu kulibe mdziko la Malawi. Congratulations, Big Joe, pochoka ku chipani chija cha MCP, pochita resign, chifukwa nyasi zikanatha kukusalirani, koma congratulations. Amalawi, dzulo ndimachoka ku Balaka, ndiye ndikuchoka ku Balaka ndinayenda ulendo wanga. Nditafika pa Mdeka, a traffic anatiyimisa, ndipo a traffic Amafuna 2000. Titafunsa kuti 2000 imeneyi ndi yachani, akuti apa chammaziwa atu magalimoto ang'onowa timatolerera, timatolera ma 2 pini. Ndiye ife tinati aa, ife zimenezo sitingapange ndipo ndrama tilibe. Ndipo anatitenga ndikutipitisa pa police station ya Pandeka. Inali to 20 past 3. Amalawi, ndizosekesa. Tinakhala pamenepo ndikumtenga driver amene amatiyendesa. Titafika pa polisi paja, ine anandithamangisa kundiuza kuti, "Ah bwana, ah, sikuti inu ndi muno supervisor wathu kuti mukhale pafupi ndife. Tapita nuko, tifuna tikambirane ndi driver wanuyu." Apolisi akundeka, munthu amene amene munamuuza kuti tapita nuko uja si supervisor wanu uja, amene ujatu ndiye Comrade Ntanyiwa. Mukamva mukuti bwanji? Mwasemphana nacho chikwama cha ndalama. Mwasemphana ndi chikwama cha ndalama, apolisi akundeka. 20 past 3 dzulo tinali ndi anyamata athu mgalimoto. Inu munali pa duty dzulo, nkhani imeneyi mukhoza kuchitira umboni kuti aye, ndizoona, munthu amene uja ndikatakwe. This is Comrade Ntanyiwa on Limpopo FM. Tikuti tinayimisidwa pandeka mpaka kupita ku polisi, mpaka nkutisiya. Ndengati mwatilephera pamene paja, ndiye mutigwira bwa ofikafika ku polisi? Ndiye mutigwira bwanji? Akuti kunena kwake timangoti wanyanaya. Amalawi, tati tikudziwitseni kunena kuti ndizomvetsa chisoni, ndizomvetsa chisoni. Andale, ndifuna uthengawu upite kwa inu nonse apolisi amene mmalola kumagwiritsidwa ntchito ndi andale. Ndizomvetsa chisoni kunena kuti malemu achalera alowa m'manda, koma kumaliro kwawo tikunalibetu andaletu. Andale onse anakaunjikana ku Blantyre kumene kunali show ya a president kupanga ma push-ups, kunena kuti iwo anthu akuanamizira kuti akudwala, komatu ululu, ululu amaumva okha usiku. Aliyense anali mu chipinda chake kumagona, ululu amaumva. Ndipo zonse zija amapanga chifukwa chonoti anapasidwa injection yokupha ululu. Nthawi imeneyi chamene amapanga zimene zija samamva kena kalikonse, koma atangofika ku nyumba, mphamvu ya injection iyo itangotha, muzunziranji munthu? Kodi alipo munthu amene samadwala? Alipo munthu amene angaoneke ngati chitsulo? Olo chitsulocho chitatenga nthawi yayitali bwanji, chimapanga to rust. Zomvetsa chisoni, maliro achalera wandale kunalibe. Andale onse anali akupanga za ndale. Ndi apolisi mmakhala jijiri jijiri. Achalera anali munthu mmodzi amene amatumidwa kuti mukamsake Comrade Ntanyiwa, amene amatumizidwa kunena kuti mumsake wa Bakili Muluzi, amene amatumizidwa kunena kuti Bon Kalindo amangidwe ka 70 times, koma onse amene amatuma sanapitepo pa maliro achalera. Apolisi enanu mukuti bwanji? Simunatengerepo chisanzo? Amalawi, kumwalira kwa achalera amene anali deputy inspector general, alowapo sopano ndi akulu aja amwanga amene akhala akuyenda ndi maisraeli. Amwanga sopano ndi amene akhala pamenepo, ndi amene akutenga udeputy wa malemu Chalera. Komano posachedwa pompa a inspector general amene tili nawo, mayi Yolamu, akupanganso Akupita tsopano ku retire. Ndikunena pano, amuwanga angokhala pa udindowu kwa miyezi ingapo, kwa mawiki angapo, kenako amuwanga ndi amene akhale Inspector General wa Malawi Police Service. This is Comrade Ntanyiwa on Limpopo FM. Boma lakapeza kampani imene timaitcha Smartmatic. Imeneyi, Smartmatic Information, imeneyi ndi imene ikufuna kugwiritsa ntchito anyamata aku university mogwirizana ndi a Annabel Mtalimanja kuti azabere mavoti pogwiritsa ntchito management device electronic, imenenso ife a Limpopo FM tikuidziwa kwambiri kagwiritsidwe ntchito kwake. Nde chimene chichitike ndichonena kuti tione kunena kuti dolo akhale ndani pakati pa Smartmatic ndi a Limpopo FM. Device imene akufuna kugwiritsira ntchito timaitcha management device electronic. Imeneyi ndi imene ife tili nayo ntchito pakadali pano. Ntchito tu ilipotu. A DPP, ntchito tu ilipo. AFORD, ntchito tu ilipo. Ife tikugwira ntchito kufuna kupulumutsa mtundu wa Malawi. Device imeneyi tipanga chotheka ife a Limpopo FM kuti isazagwire ntchito. Ndipo anthu amenewa akhala akuthandizira anthu kubera zisankho, nde sizimatheka. Ndetakumana ndi anthu amene amapangisa kunena kuti kampani imene izilephera kugwira ntchitoyo. Ife ndiye tapeza ndi amene tikugwira nawonso ntchito. Mwalemba m'mazi, achule aona. Moni upite kwa a Valentino Phiri, moni upite kwa ankaka, komanso moni upite kwa a Richard Chimwendo amene munakhala pansi ndikumakambirana kunena kuti tikampeza Ntanyiwa, tikampeza wa Bakili Muluzi, tikapeza Bon Kalindo, chimene chikufunika tiyaphe. Ndipo anthu ena akukanirani kunena kuti akuluakulu, magemu amene tikusewerawo, la 40 likangokwana dzikoli tizalimva kuwawa. Ndiye ndikufuna ndikuwuzeni a Valentino Phiri, to be a commander wa Malawi Army chisakhale chiopsezo cha anthu. A Richard Chimwendo, kukhala general secretary wa chipani chisakhale chiopsezo choopsezera anthu. Ankaka, munalito a general secretary, chinachitika ncha nzanuyoto anakumenyani m'mimba, wakuberani mavoti. Lero mukukakhala pansi, mukukagwirizana zompha Ntanyiwa mukampeza, mukukagwirizana zompha wa Bakili TV, mukukagwirizana zowapha a Bon Kalindo. Ndofuna ndikuwuzeni kunena kuti amene ati alimbane ndi ife anthu atatu azisowa mmodzimmodzi. Nokha muzingopita mmodzi mwa kupita kuchipatala bwanji, high blood pressure, kupita kuchipatala bwanji, akusanza magazi, kupita muzipita nokha, chifukwa mukulimbana ndi anthu amene atumidwa ndi Mulungu kuti akapulumutse dziko la Malawi. Believe me or not, mukapitiriza kulimbana nafe, ambiri simfika 2025. Mutisaka, mulephera, mugonja, mupezeka zonoti nthawi ya mavoti Muzapezeka muli m'mabedi kuchipatala, muli kuti, muli kuti. Mulungu akukanthani. Ndipo ndi pemphero ndi pembedzero langa, ngati Mulungu akumva kumene aliko, agwire ntchito yokupasani chilango pa dziko lino lapansi, ndipo akupaseni mwayi kunena kuti 2025 muione, chifukwa nkutheka mukhoza osayiona 2025. Chifukwa chani? Njira zimene mukuzisata, njira zimene mukupanga ndi njira zolakwika. This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM. Nkhani yanga yomaliza imene ndikufuna ndichoke nayo mu Nkhanga Zaona ndi nkhani yayikulu kwambiri imene Amalawi tikuyenerekanso pena kuthokoza. Munthu akachita zabwino, kumuthokoza, tiyenereka kuthokoza kwambiri Amalawi. Nkhani imene ndikubwera nayo pano ndi nkhani imene ili yomvetsa chisoni, komanso nkhani ndi yosekesa, komanso nkhani ndi yabwino. Nkhani ili motero: Big Joe, mnyamata wa kumzuzu amene dzina lake ambiri mmamziwa zonoti Joe Nyirenda, wakhala akufikiridwa ndi a Richard Chimwendo mu njira zambirimbiri kuchokera 2022, kunena kuti achose moyo wa Achilima. Koma Big Joe wakhala akulingalira ndi kusinkhasinkha, ndipo amati akakhala amanena kuti, "Chilima ndimamkonda kwambiri. Chifukwa chani anthu akundikakamiza kunena kuti ndichose moyo wa Chilima?" Big Joe wakhala akusausika mkati mwa mtima mwake. Ndipo inalipo nthawi imene Amalawi kunali zochitika za amalitiri ku Mzuzu, imene Achilima anapita ku Mzuzu pa roundabout, atasegula chiseko cha galimoto chawo. Anyamata amene muli ndi makilipi mmasungiramo, Achilima anali mgalimoto, ndipo mgalimoto mwawo mmaoneka botolo la kandi green kandi kasolite la mowa. Siku limene lija pa roundabout mpamene Achilima akanatha kuphedwa, akanatha kuphedwa ndi Big Joe amene Achimwendo anakhala akumtuma, kumpasa ndalama zambirimbiri. Koma Big Joe, guilty conscious imamugwira. Ndipo chimene chinachitika, Malawi, ndichonena kuti apolisi akumzuzu ena anaziwa zonena kuti pali plot yonena kuti Chilima aphedwe. Nde apolisi anamuyitana Big Joe, kumuyitanira ku polisi, anakacheza naye ndikumuuza, "Panga, pali game imene taimva kunena kuti iwe umuphe vice president. Kumbukira kunena kuti china china chilichonse chimene chizachitike, uzakhala pa mavuto." Ndipo iMCP, a Richard Chimwendo akhala akufuna kumugwirisa Big Joe kuti akachose moyo wa Chilima. Sanayambe lero. Achimwendo atadziwa kunena kuti game yatulukirika, anakayankhula pamwambo wa amalitiri. Mawu amene anayankhula Achimwendo, anayankhula kunena kuti tonsefe ndife amodzi, tizikhalira limodzi. Mawu awa poyankhula, amafuna kuti achite cover up, chifukwa chonoti anadziwa kunena kuti anthu game ayitulukira, ndipo alipo enanso ayidziwa. Ndifuna ndithokoze apolisi akumzuzu pomuyitana Big Joe ndikukhala naye pansi ndikumuwuza zonoti, "Please, our brother, osapanga zimenezi." Ndikufuna ndikuthokozeni apolisi akumzuzu. Ndipo Big Joe anakhala akusaukisa mu mtima mwake kuti kodi zikhala bwanji? Amalawi, lero a Joe Nyirengo achita resign kuchoka ku Malawi Congress Party. Kumbukirani kunena kuti a Big Joe anali ku DPP, ndipo anachoka ku DPP ndikupita kukalowa chipani chija cha MCP. Chimene apangira resign a Big Joe ndichonena kuti amafuna azigwirisidwa ntchito ngati mmene amagwirisidwa ntchito achina Dala Kadula, achina who is who, zomapanga anthu chipongwe mu mzinda wa Mzuzu. A Big Joe atakhala ndikulingalira, anaona kuti kodi bomali kusogolo likazasintha, moyo wanga uzakhala bwanji? A Big Joe anatuluka mu chipani cha MCP siku limene Peter Mutharika amakapangisa msonkhano ku Mzuzu. A Big Joe anapanga resign chifukwa anazatumidwanso, amakakamizidwa kunena kuti achite organize anthu kuti akapange chipongwe Peter wa Mutharika. Ataona zimene za, Big Joe anati, "Ah, ah, ah, game iyi yandikulira." Anakweza mkono ndikuchita resign ndikuchoka ku MCP. Ndikufuna ndinene kuti congratulations, Big Joe. Ndikudziwa audio imene ndatulusayi, anthu akhala akukusakani, anthu akhala akukufunsani kuti kodi mwanayi wazidziwa bwanji zimenezi? There is no secret under the sun. I always said this is not 1964, this is 2024. We are in the time of technology. I said we are in the time of technology. There is no secret under the sun. Pang'ono pang'ono zikunka zikuululika. Ngati mukuona ngati imfa ya Chilima, Amalawi andituma akuti aboma, Amalawi akudikira kumene kuli black box, akufuna akudziwe, akufuna ripoti la kuunga. Amalawi ito andituma, akufuna ripoti la kuunga. Musapeperese anthu ndi ma push-ups kuti tiyiwale zonena kuti a president anapita kuunga. Tikufuna ripoti la kuunga, tikufuna ripoti la ndege. Ananena ndani kuti Achimwendo Banda asakwere ndege, ndege ija yazaza? Amalawi tikufunabe zimene zija. Mwina mukhoza kuona ngati Amalawi tayiwala, koma Amalawi sitinayiwale. Chimene tikufuna, Amalawi, mutiuze zona zenizeni. This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo. Neba umawasira mpira, neba ukulonda ileo, neba wabalalika. Neba, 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 neba utusukukwira, neba utusukukoka, neba, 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 neba utusukukoka, neba. Tikakhala kwanza kumatuka na chikwira nyanga, koma ndiye chifike kwako ndiye kunjenjera. Limpopo FM ndi Comrade Ntanyiwa, msilikali wopuma amene ndinagwira naye ntchito. Walembedwa ntchito ngati bodyguard wa Adan Lu. Ndikunena pano Adan Lu apasidwa futi ndi amuwanga. This is Comrade Ntanyiwa on Limpopo FM. Ndikateronso ndituluke pa Limpopo FM. Amalawi, ndikufuneni zabwino, madzulo abwino. Ndipo mnyamata wamtali wokuda amakhala mtintedi nthawi zonse, wojintcha bwino, ameneyo ndi bodyguard waja Adan Lu, ndipo Adan Lu apasidwa mfuti. This is Comrade Ntanyiwa on Limpopo FM. Ndikateronso tisiyane pompa, nkhanga zaona. Dziko la Malawi tivomereze, tikulamulidwani mafia, tivomereze isiboma, tivomereze koma tikaguluka kuba, tivomereze akumazipangira makampani ngati yakunyawa alipompapa palilongwe amafia bakubawa zaona ngamba zaona zaona ngamba zaona zaona ngamba zaona. Zaona nganga zaona, zaona nganga zaona, zaona nganga zaona, mamavia akugawa Antanyiwa abonitali. Club Junta, building better Africa.